Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baiti wa awliyaihi ajma'in, summa ila ruhi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, summa ila ruhi Syekh Muhammad Samman Al-Madani, summa ila ruhi Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, summa ila ruhi Syekh Guru Ghani Abdul Ghani Martapura, walil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina, innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sambungannya pulang sumalam pula, ada tiga perkara yang menyelamatkan manusia dari siksa. Jadi apabila pian ada nang tiga ngini terlepas daripada siksa, termasuk apa, Bu? Siksa daripada kubur. Maka kubur ngini bulai ya kada bila kita banyak maksiat. Terang seperti bulan purnama apabila kita katuju mengerjakan nang disuruh Allah, seperti rancak baudu ngitu menerangakan kubur, Bu. Seperti kita sadakah menerangakan kubur, seperti kita baamal menerangkan kubur. Pokoknya pula bilanya kebaikan ngitu kubur menjadi tarang. Jadi ujar sini mamadahakan, di sini pula mamadahakan ujar Abu Hurairah, ada tiga perkara yang menyelamatkan manusia, ya kita, daripada siksa kubur atau siksa daripada Allah. Nang pertama, takutan dulu lawan Allah. Jadi apabila pian sudah takutan lawan Allah, itu menyelamatakan daripada siksa kubur. Inya kuburan itu pula kenapa mati menyiksa kita? Lantaran ulah tangan kita. Inya Allah jua nang menyuruh, ujar Allah, siksa si anu. Mun ujar Allah, jangan, jangan tuh. Sama kaya kita-kita ini pula, bila kita beribadah, Allah itu sayang dan lagi cinta lawan kita. Jadi sekira Allah cinta lawan kita, kita pun cinta lawan Allah. Arti cinta apa, Bu? Mengerjakan perintah nang sudah disuruh. Ini kita ni pula kada kawa nang sunatnya, nang wajibnya barang lu tunaikan. Nang mana nang wajibnya, Bu? Sembahyang lima waktu, puasa bulan Ramadan, lawan menuntut daripada ilmu, taat kepada ibu bapa, taat kepada suami, itu termasuk disuruh oleh Allah. Ada tiga perkara yang menyelamatkan manusia dari siksa, yaitu nang pertama, takutan dulu lawan Allah secara sembunyi maupun secara terbuka. Disembunyi-sembunyi ataupun terbuka. Sembunyi-sembunyi apa, Bu? Ya, urang kada tahunya. Makanya kadang-kadang boleh kita mencaci urang, menyambat urang, itu mengakibatkan dosa urang itu baluntur. Pernah sejaman dulu, Bu. Zaman dulu itu pula ada ngarannya Abdul Wahab. Melihat urang maantar jenazah. Maantar jenazah nang kaya Gerindra itu, Bu, handak mandak ka kubur. Cuma bula sakalinya nang maantar tu perempuan. Artinya janganlah bula perempuan amun ada lalakian, cuma kada ada lagi. Maksudnya bula lalakian tiga, nang saikung perempuan. Amun perempuan tu bukan ada bula singgang, tabalik, tabalik bula gerinda, gerinda lawan mayit tadi. Singgang kalo bung ini bini-bini umpat maatar. Lalu Abdul Wahab, ujar Abdul Wahab, wahai perempuan, pian kada usah pina aku manggani, lalu pas cukup ampat. Lalu sidin betakun, kanapa urang kada mau maatarnya ngini? Urang kada maunya, Bu, hanya betiga, nang bibini tadi pula, iya kawitannya umpat jua maatar. Kenapa mancukupi handak sidin kada umpat? Singgang. Ah, singgang pula. Lalu ujar sidin, ujar nang Abdul Wahab tadi, kanapa urang kada maatarnya? Urang ja kada katujunya. Kanapa di sini kada mana-mana? Karena mana anakku ni sini benci. Tidak benci, bencir. Cuma ujar Abdul Wahab, aku malam tadi tamimpi muhanya bercahaya, bersinar-sinar. Kenapa, Bu? Pada urangnya kada bagus, maka bersinar-sinar. Lantaran katuju dicaci urang, disambati urang. Gara-gara disambati urang, dosanya jadi habis. Gara-gara disambati urang pula, dosanya daripada jadi habis. Kan buat kada bagus tuh, apalagi urang nang bagus-bagus. Nya bila kita caci urang ini pula, walaupun bujur tetap jadi dosa. Kada bujur pang, fitnah sama tadi pula urang benci tadi, urang kada katuju cuma rancak disambati, sakalinya dosanya habis. Iya nang maninggalnya wajahnya bersinar-sinar. Ngapang kita di dunia ini, Bu, cakanya kawa kita bula alim berataan, bula sugih berataan, umur panjang-panjang berataan. Kahandak kita, Allah bakahandak lain. Sama nang tadi inya kada bakahandak, cuma lantaran kadang-kadang Allah maulah kita nang jangan umpatan. Karena mana bula, kenapa nasib manusia ini Allah sudah maaturnya. Kita jangan umpatan, itu urusan Allah. Nang penting kita khusus untuk beribadah, untuk berzikir, sekira menyelamatakan diri daripada masing-masing. Kan, bu, pada urangnya kada bagus, cuma disambati urang, dosanya jadi habis. Apalagi pula kan paibadah, penyambahyang, pamuasa, urang katuju mancaci-caci jua. Bisa lebih ngapa, bu, mengakibatkan dosa pian jadi habis. Yang ngaran di dunia ini, bu, kada ada urang nang kada katuju, pasti ada nang kada katuju. Walaupun pian baik, apalagi nang kada bagus. Pada, bu, nang kada bagus itu bula badosa, nang bagus apalagi. Ini ada kalau, bu, jangan menyambat itu jua urangnya ada. Nah, bagaimana ada jua, padahal kenapa jadi dosa bula? Jika terang-terangan, dosanya lebih besar lagi. Terang-terangan tuh berhadapan, wani ja aku berhadapan, pas ai dosanya lebih besar. Makanya kalau kita di dunia ini, bu, bakalah-kalah haja. Bila kita bakalah, selamat akhirat. Tapi bila kita wani di sini, deh, dunia bula manang pang. Cuma akhirat dalam keadaan celakaan, bu. Bagi urang bancir bula cuma rancak disambati, dosanya jadi luntur. Jadi jipen kalau kita meluntur dosa, apalagi ya katuju baudu. Baudu, bu. Bila bula pina batal-batal baudu, nah pang jipen aku ja pangantutan, kaina ai baudu dulu. Tuntungannya ja kalau baudu bakantot, baudu nyata mungkin bula bisa tamakan daging kapanasan. Pangantutan jua ngitu, bu. Jadi kaina dulu bula baudu. Magin kena bulan puasa, bu. Ini bila parut kosong, bu, pangantutan jua. Parut terlalu kanyang pangantutan jua. Nah, jadi nang bagus tu parut panyadang. Nah, itulah menyelamatakan bula. Jadi jawab Abu Hurairah tadi ada tiga perkara yang menyelamatkan manusia dari siksa. Nang pertama dulu bula takutan kepada Allah, baik cara sembunyi maupun secara terbuka. Terang-terangan, bu. Ini ada kalau aku ja menyambat urang ni terang-terangan ikam, bedosanya lebih besar. Kenapa? Jatuh menyupanakan urang. Urang kada wani bula, cuma jatuh menyupanakan urang. Nang pertama tadi, bu, nang bila kita handak selamatan daripada siksa Allah, siksa kubur, nang pertama takutan dulu lawan Allah, baik secara sembunyi-sembunyi maupun terbuka. Nang kedua, takwa secara sembunyi lebih tinggi derajatnya daripada takwa secara terbuka. Nah, takwa secara sembunyi lebih tinggi derajatnya daripada takwa secara terbuka. Arti tersembunyinya apa, Bu? Ya, urang kada tahunya. Termasuk kaya beribadah malam. Nah, itu urang kada tahunya, bila pian beribadah, derajatnya itu tinggi. Jangan kita kadang-kadang beribadah, amun aku ja beribadah ni berkaya lanjung, hibak sudah. Nah, itu sombong. Jadi kepada kita bila pian beribadah, biar urang mamadahan si anu tu kada paibadah, kada panyambahyang, kada, tasarah urang aja, nang penting kita sudah mengerjakan. Kenapa manusia tu kada mambari bakas jua, Bu, kecuali dengan izin Allah. Biar aja urang manguyang macam-macam, dusa pian pacangan luntur. Mula arti luntur ngapang jua pacangan habis. Ibadah sidin kada seberapa, cuma rancak dicaci urang, dusa tadi pacangan habis. Ini kita di dunia ini bulu dasar kada bulih pang. Mencaci-caci urang itu kada bulih. Kenapa? Karena mana dilarang dalam agama. Jadi nang pertama tadi pula kita ulang. Nang pertama ujar Abu Hurairah, saya kira kita selamat daripada siksa Allah, siksa kubur. Nang pertama dulu takutan lawan Allah secara sembunyi-sembunyi maupun secara terbuka. Takwa secara sembunyi lebih tinggi derajatnya daripada takwa secara terbuka. Nang kedua, oh, saya kira kita selamatan daripada Allah, selamat daripada kubur. Nang kedua, hidup sederhana dengan tidak batas nang haram dan rida kepada. Hidup sederhana apa, Bu? Kada tapi bermewah-mewah. Maksudnya, baju boy bilang larang, urang rajin baju 200, seorang man 2 juta. Han, itu kada sederhana. Itu ngarannya melelebihi. Sama kaya kita saruan pula, bila urang pina betambah, betambah jua. Bila urang pina kada tapi betambah, kita betambah, aasaan jua. Padahal pula mun urang manyuruh betambah tu kada apa. Maksudnya itu halal aja. Nah, jadi munnya kita halal pula kada apa-apa, cuma talalu gancang makan akibatnya ya kabahira, kabanyakan. Jadi amun kawa ya tadi kurangi saganggam-ganggam. Lawan pulang pula bila urang rancak makan ya katuju daripada guring. Nah, jadi bila pian banyak makan ya nang taguringan. Aku ja umanya ai nah handak babah. Kalinya ngapa ujar umanya makan kagancangan asa lapah. Bulan. Jadi bila urang makan gancang, gugurnya boleh tatap lapah. Gitu, Bu. Nang kedua tadi pula saya kira kita selamat daripada siksa kubur atau siksa Allah, hidup sederhana dengan tidak batas haram dan rida, rida kepadanya Allah. Arti rida kepada Allah apa? Apa aja pula Allah nang didatangan kepada kita, kita rida. Uyuh, rida, maluntur dosa. Dapat bencana, pula sabar, mudah-mudahan akan dicabutkan oleh Allah. Jadi kepada kita ngapa, Bu? Sabarnya ngaran di dunia ini, Bu, wajib kita bersabar. Ngapa aja kita mengeluh, dapat dosa. Bila kita bersabar, dapat pahala. Jadi nang ketiga pulang pula menyelamatkan manusia daripada siksa atau siksa Allah. Nang ketiga berbuat marah dan rida karena Allah. Boleh kita marah, Bu, cuma karena Allah. Arti karena Allah, iya tadi, bila urang maksiat kita kada katuju. Di pina aku ja mananggur kada wani kalau pina tampilingnya. Nah, lawan doa barang mudah-mudahan, ya Allah, mudah-mudahan inya mau beriman. Nah, mudah-mudahan inya mau beriman. Maka pula bila urang tu mau beriman, selamat tu. Kenapa urang berzina, Bu, imannya melayang? Kenapa urang mencuri, imannya melayang? Kenapa urang pangalahian, imannya melayang? Amun imannya ada, kada mau bakalahian. Itu lantaran iman tadi melayang. Jadi apabila pula iman itu melayang, ia banyak mengerjakan daripada maksiat. Nah, di situ pula, nang pertama tadi sekira kita menyelamatkan manusia dari siksa daripada Allah, nang pertama takutan kepada Allah, baik terbuka atau Takwa, takutan kepada Allah baik secara sembunyi maupun secara terbuka. Nang kedua, hidup sederhana dengan tidak batas-senang harap. Nang ketiga, rida kepadanya Allah. Nang kedua, pula hidup sederhana dengan tidak batas yang haram dan nang rida, dan rida kepada keadaannya, dan rida kepada keadaan. Nang ketiga, berbuat mara dan rida karena Allah. Jadi rida pula di dunia ini kita jangan tapi mengeluh. Miskin bersabar, bila kita banyak harta bersyukur, sekira kena Allah menambahiakan pulang kepada kita.